Hatüo All India Radio Station Kohima, tenapu ngaolan pungjai phanang. Üwangne kenyulan jaiya tamnang. Chief Minister Neiphiu Rio, Sovima Police Station jao epatam. Police personnel lante ünyei teitapu ngohlak üne, toimei linglak yoppe tong. Chief Minister Neiphiu Rio Tuensang me Loyem Memorial Astroturf Ground jao epatam. Üne ipu-a sokali-e sports hei games kaiye tangshimlan wongngai tamlak jingne lingpu ngohnang. Üne Chief Secretary Nagaland J Alam-e Directorate sokali department lante pension jeng me hipak khakshu-e pha tamlak jingne shangnyak-e linglak etam. Ngaolan khoiya pha tamnang. Chief Minister Neiphiu Rio menyih Chümoukedima me Sovima Police Station jao epatam. Rio ngaopu me ipu-a, police station üla ling ngaipu-a, tepa phang me ngohpu ching 14 security ching saha ne wongpong ne mengpu yeje, hipoi paje ünyei ipu-a, hatüowa sports kahtalan ünyei ne national hei international team jingne-o security phaklak. Hangjingne Nagaland Cricket Ground Sovima me PCC match ngoh peipu ngohnang. Sports ülam me sokali-e yonge mongphapu iyange Rio-a tangshimlante linglak toishao ja ne sports yahlak etam. Paje ipu-a, sokali-e sports police battalion ja lingyange ngohnang. Tüokaiye yonge meiye okpu sports kahtalan-a police department te employ ne mengpu oklak. Sovima sports hei tangshimlan activities jingne nyoi ja ne ngohpu-a Rio-a police personnel lante ünyei teitalak, üne toimei linglak jingne yoppe tonge tam. Üne public lan phei ngaowe lingpu me mong ong mong laiye ngohlak etam. Üne tepa nyoilan me ngaokham wanglam ange jonpu me community jampu wongpong ngohpu teitam yangki. Deputy Chief Minister hei Home Minister Y Patton ipu-a, police ching üwangpa duty hei linglak toishao-a ngaokham wanglam jonlak, üne-o tepa pawe mengpu telak jingne jake wongpong ngohnang. Tenyihpu kahtoknyu jing sapnyikpu, ünyei ne information technology hei social media jonpu nyoi me ngaolak wongpong ne mengpu iyange, Patton-e itampu-a, police department ne tepa infrastructure hei mechanism wongnanglak wongpong ngohnang. Tüokaiye state me cyber security hei cyber crime jing ülam me upgrade ne mengyange shingpu ngohlak. Chief Minister Neiphiu Rio menyih Tuensang me Loyem Memorial Astroturf Ground jao epatam. Tepa taitam me ngaoyange Rio itampu-a, sokali-e sports hei games kaiye tangshimlan wongngai tamlak jingne phanpha lingpu ngohnang. Rio ipu-a, state jing yoiyoi ken me üla hei modern sports infrastructure lingpu process me ngohnang. Üne-o Tuensang ching tangshimlante, hatüo facility ching kao meiye yahlak jingne iman nyingte phanphalak yoppe tonge ngaotam. Chief Minister Rio yelakpe itampu-a, district-a yingohwape international wong me wonwangpu kahtalan ngaikelak she monghüme teinang. Chief Secretary Nagaland J Alam me Directorate Nagaland Department lante pension jeng me hipak khakshupu me pha tamlak jingne üne employee retirement ne mengshao me laitoilan she lingsholak jingne yaphan yah linglak itam. Hatnga nyih Secretariat Conference Hall me Administrative Heads of Departments hei Heads of Department lan jing lekeng meeting ngohwante ngaoyange, Alam-e itampu-a, üne ngoikelak meeting me Account General ompu phei pension jeng-a yelakpe ngaopu ngohlak. Chief Secretary-e taiye tampu-a, Chief Minister's Health Insurance Scheme ngaipu phei, state sokali employees lan shepu eligible beneficiaries ngohnang. Üne scheme jing kao tüolak jingne portal me registered linglak wongpong. Alam-e sokali department lante, central sokali hei lamme lampu department lanpa me official corresponding system mei ngailak jingne city lante hipak shuwe janyepu wongpong üyong ne linglak yoppe tong. Chief Secretary üne-o AHODs hei HODs lante, shinge tange ahngpu court case lante wongpong phalak üne court te yaolipu yengailak jingne itam. Lamme lampu online services phalak jingne, üne-o kahtalante hipak khakshupu me ngaolan jai tamlak jingne Nagaland me Sokali department lan shepu te yoi jing official departmental website she-ong meiye lingyange, yoi jing departmental toishaolan jing wongpong ngaolan yelakpe update ne menglak jingne i tampu ngohnang. Aoyin department lan, iman jing website Department of IT hei she-a jon angpulan-e, update jingne content hei ngaolan-a email ID webupdate.dita@gmail.com me jempu oklak. Department lan te Nagaland State jing official portal nagaland.gov.in me hipak leppe peiyange, official website portal email ID stateportal.update@gmail.com me update jejikeme publish ne menglak jingne wongpong ngaolan lan sholak e tamnang. All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpe pha tamnang. Numan-e ünyo News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me hatüo ngaolan jaipu oklak. Chief Electoral Officer, CEO Nagaland V Shashank Shekhar itampu-a annual summary revision-a wangpeng jing wangtule ja qualifying date ne leiyepu phei conduct ne mengyange wangpeng jing yanne qualifying dates lüm me wangpeng jing wang Aoling le tarik 1, le a le 1, üne Noklat le 1 me electoral roll jing ükümpa publication lingyangki. Press ngaolan ja me CEO itampu-a sha-apu revision jingne applicants lan registration linglak-a wangtule ja wangha 2023 qualifying date ne üne tüophei me wangpeng jing qualifying date lan-a form wok me yoi jing claims lan-a shaotan jemlak jingne electoral roll jing draft publication nyih me wangpu oklak. Qualifying date wangtule ja wangha 2023 tepu application lan-a hipak üpu kih-e process ne menglak, üne ükümpa publication phei electoral roll update ne menglak. Üne form shejikeme claims wangpeng jing qualifying date lüm yanpu phei shinpulan-a SSR period hei tüoyang phei me continuous updation hipak me shaotan me tüopulan-a relevant quarter hipak me continuous updation phang me ERO-e process ne menglak. Kahtalan-e form wok wokpi nyih thei tat me concerned booth level officer yejikeme AERO hei ERO phei forms lili me file ne mengpu oklak. Yelakpe ipu-a forms-a ECI hei CEO jing website me download ne mengpu oklak. Advisor Business Associations of Nagas, CEO, Window Media Chairman, Echahapa Tea Grower Cooperation Society Limited, Dr. Aotusi ipu-a, agriculture-a Nagaland jing source hei wong ngohnang. Üne lam lampu institution phang me phongshan-a tüopa min me technology shejikeme crops angpu ngohnang. Sawan NER Agri Expo me trade fair ngohpu nyishepa session me hatnga nyih ngaoyange Dr. Aotusi itampu-a, Nagaland-a nyoijing ümei ja me ngohpu-a, kahji hei kahmo munyi ngohyange lam lampu wongpong pei okpu ngohnang. Lahokpu yejikeme process ne jia, phao me yejikeme kahme jia state te shemeipupa me munyi pha okpu ngohnang. Dr. Aotusi-a value addition jingne wongpong ne mengpu logistic mei ngailak üne market lan o-o hei üjai te ngoiye ling ngailak jeng me ngaoyangki. Naga jing local kaham lingpu-a, lanyiklak ja ne yoiyoi ne ngohpu iyange paje itampu-a, integrated model-a tourism-a farmland te peiyange ünyei mükshah ngailak itam. Hangjingne ma-apu kahtalan learn and relax yampu ngohnang. State me agri tourism jingne yonge wong ngohpu paje yepao itam. Tüopa session me agriculture hei tourism integration, infield traditional farming experience, agriculture logistic hei air cargo hei connectivity me wongpong teipu ngohnang. NIIE Trade Fair wangha 2022 jing Business Summit jing session lam Agri Expo Dimapur me menyih business financing jeng me ngaopu ngoh. Session me financial scheme lan entrepreneurs lan jingne pha ngohpu jeng me ngao. Üne entrepreneurs jing financial hangke nyaisham linglak üne sha-a ngohpu shangshih hei solution jingne ngaopu ngohyangki. Former DGM State Bank of India hei Chairman Nagaland Rural Bank Shashi Pongener-e ipu-a Business Association of Nagas-e Naga entrepreneurs lan ünyei ne tangshim entrepreneurs lante jamyange hengpu ngohnang. Paje ünyu ipu-a British India me üwangpa Joint Stock Companies lingpu-a North Eastern State Assam me angyange tapa headquarter-a London ne ngohyangki. Paje pao itampu-a tenyih ülam ümei ma-apu options hei ling oklak-a teman shong me ngohnang. Film and Television Institute of India, FTII-e Department of IPR phei shinpu me hatüo le 14 mepu 24 tingwei-a Nagaland me ngohpu ST participants lan jingne screenplay writing trimlei ngohkelak. Trimlei nyih pen-a Azadi Ka Amrit Mahotsav jing meitam me free me phakelak. Trimlei-a offline mode me Directorate of Information and Public Relations Kohima me Course Director Professor Sudipto, Senior Faculty, Direction Department, Whistling Wood International Mumbai phei ngohkelak. DIPR itampu-a meitam yahlaklan-a nyupu wangpeng 18 toktepulan ngohlak. Itampu-a tüome course fee yenangkelak hüpoi meitam yahlaklan-e registration hipak me ngin khonga wong phalak wongpong. Mongha teipu candidates lan-e iman jing ST certificate phei iman jing details lan iprnagaland@gmail.com te shonpu oklak jejikema number 8861161184 te ngaolak. Application jemlak ükam nyih-a shaopan ne 12 ngohnang. Chief Minister Neiphiu Rio-a Lotha community te tüokhei imong mongmei shalam i tampu ngohnang. Tweet ja me Rio i tampu-a, hatüo mo-a mongmei sheye moyange moilan mong me jehei nao kih-e üne shüpshapu peikelak she mongha me teinang. Ngaolan shosam ne kümne kengu ja me pha tamnang. Chief Minister Neiphiu Rio-a Sovima Police Station jao epa tam. Police personnel lante ünyei teitapu ngohlak üne toimei linglak yoppe tong tam. Chief Minister Neiphiu Rio-a Tuensang me Loyem Memorial Astroturf Ground jao epa tam. Üne ipu-a sokali-a sports tei games kaiye tangshimlan wong ngai tamlak jingne lingpu ngohnang. Üne Chief Secretary Nagaland je ülam me Directorate sokali department lante pension jeng me hipak khakshu-e pha tamlak jingne shangnyak linglak i tam.